هذا فإن دهر جسؤون كذلك الجنون جفنون. هذا على كيوان، ها حرف التنبيه، اسم إشارة مبني على السكون مبتدا في محل رفع لمذكر يرى بذال مفرد مذكر أشر بذي وذكر تاء على الأنثى اتصل وذلكان للمصنم الطبع وبالسوى بضينتين للقطع بهنا أشر لجمع مطلقا والمد عول ولد البعد انتقى بكاف خاف دون لمع معه وضامع قدرتها ممتنعا. هذا اسم إشارة لقوة كتبتور مبهم لأن عقله قد بهم عقل درجة نا بتاني شو بيجا كذي كذي كم هو في عقل بالمانجا تنتي جاني نبورتي أنت فاكلين نام بتاني صح قوية كيسنيكان قوية سنيكان شنطة. هذا كيف فإن الدهر أنا وعدك وانتم من أرض التوكيد سكوني وعدك إني سنسان ممكن دهر كده أنا مصوب بإن أنا سمعتني إنك يا مصوب بإن أنا وعدك وانتم لي سكوني كده أنا خبر إن يعني مرفوع بالواو نيابة عن الضم لأنه من الأسماء ستة ومن الأسماء خمسة روايتين جائز وهو مضاف شؤون مضاف إليه. والجملة من اسم إن وخبرها في محل رفع خبر للمضارع الله فمن يخبر مكانا وأخبروا بجرف أو بحرف جر ناوين معنى كائن أو استقر. كذلك الجنون طرق أنا كم غادي دو فنون فن اللقين الكوري يجمع في سامي سلوي خد السكوبة كحق البيدي أنك نعولا أنك كنت ودي أنك كنت سلامة كوين كونا أنك درينا هو اللي كتير يعني كنا تنا كوين يانا حق اللهم تنا كوين يانا فرقان لهم كنت باين. كذلك الجنون طرق أنا كم غادي دو فنون فن يعني كم تونتني كتير تيجي تونتني أقول تونتني kita dia mahu nanti kian ikan kok ijau yang ni orang bola no kita bikin sana kan malah mana syakna Ahmad Hamaullah ajau yang awal apa khalil sofana ani jauh ya kaya ay makin ano awak makai buat khalil sofana insyaallah. لذلك الجنون تورون كان كي وقال يوفرون فن من هذا جنقا محمد كنت كان تورون لين وايت هاي كتوان لين في أرضنا قد ظهر الشباب بمكره عرف الشيطان في أرضنا ونمكن قد ظهر الشباب فنا قيم بانجل بمكره فيه لنا عرف الشيطان شيطان كان مرسى ومحمد غتب بانجل شيطان يقوم مرسى في أرضنا نون هنا أرض المضاف نون كده كان مضاف إليه مبني على السكون في محل جر لأنه مضاف إليه للرفع بكل من مريده لبناء يجب ولفظ مجرة كلفظ ما نصب للرفع والنسب وجرنا حصلت عارف به فإننا لله الضح هنا للضح tahqiq dan kalau aku kamu pernah kayu bagi dia makin gitu oh ini ke bagi
لا إله إلا الله في أرضنا قد ظهر الشيطان في مكة تهير غرهم الشيطان إلى المرصاد يقع أنت كنا هاي كسوندو وقرم قرآن تقول كنت تقول وترى قطنا فكو قرم قرم أنت سكوت شما يقول جوتهم من يأكل من ما كتاب قرآن دعوه الإنكار للأوراق وصب أهل الذكر في النواة إذا بانجي kita sering nak banggi jukunyi na ye jukun ke be da angan ti jukun tu al inkar nakarina lil awrad lil Allah wa sabu ahli dhikr na fi kunna dun ko ka fi nawani wato na ko punta ko di wandi yak wandi rom wandi soro kunta ko ni na ko ni na wali nun ka na sunka na sokoron ka mufam e cukkube ndi atenike ena to konti tuwana ma yo kuma kahede jami karam bale mi yakambe dum nanda kan kunya kawme be kuma kahede jami o ko ta on tenya nere o karam ndi angana ro ma ya ko no kitabu nya ko ni kina ngai ko ele salle pana angana konko na konko mahutro anga mankara na daga kuma nan tenya tan ka kero ya ko ka on ta ba kero ya ko ka on lo tan ni kemene te la hita so ma tan palle ko aku orang boleh dengan itu, aku orang boleh dengan itu, aku orang boleh, orang boleh dengan itu. Apa dia? Terlanjur serontoro sahur. Harga balik sini ni. Ini sini. Harga balik sini. Kau kalau mau keluar sahur. Hakikat yang kini orang tahu juga kali. Kalau orang tanya ke sini, tanah ke sini, kau semua ikut kamu. Allah kama kukir suka hasana lemna mucunu maganu kunna ngana wallahi ma golle Allah qadar lu mumkin ya Allah lu mumkin ya yang kai golle Allah kasaw wang sang kai ko ko ame ya o to mino ma mo wala ma hita بعضه للعلم يخضعون والبعض للهداه جاهلون بعضه اليوم للعلم يخضعون وكان قرنتن ككرتا محمد قندا وتو أكون كذي كتابي يقولون غيبين هداه جاهلون هداه حرفون إذا سموتون ينسقون أجانا كيقولون كسان كنتم كنتم بات الله لا خرنا وكينا ناري ننتي ودينا هيكونو ما قتويرا كلونو حديثي يعني دي حديثي جابتني كاي كيني كاي كيري كاي وكينا hivi tanabba hivi ananti abanki kulle moju farinti sallallahu alaihi wasallam hadis handen no gondi nanti sirbi gana juma musiki kandine ande kini juma salli angara yarna juma ki bebe na wararabu juma musiki ati alla wancon de ma tampol nonai beta be tampol non khatimul non ancon da qarabtu ambali ka qarabtenka وهي قطن تكو بين الكوتي دي سرون كوتي دي كده من نهيديا سرون نهيد كده بس وقت ما لي بان كي نوما حكم الجمع جمع كيدي وما يتعلق به الكلمة من تاني الشروط من غير أي مذهب النقد كده أنا كنا ولا حماوي كان كنا كنا ولا أنا مخيل dalil bela shaka kin kama yumkin mudallil ayi mutu kitabu ya madahirul arwah ikka kuti dulu kita ida kin masih wa kata kin qawiyan dah hisina singa kube ngari wana ini kan masih ke kama ke o jabi nan kuno kama wi kan ko warono na ja ini jabi ya kan qawiya ya wara kata kin yisini kan ndo ta kin na je ke tifari tisrebe na man taraka salasata jum'ah tahawunan biha tahawunan nampai sini tahawunan angin dah semua cuma ni anda misal kita jahalal jahram ol ko mo meuna ka misal ke singin dona me yaro nasal angin dah semua kenya ko uhabiya misal nyaga nenga doke doku ba ba amumba doku ba ba sukuru ba ko ni ko mo me wonde kal misal orang memiliki misal orang cari misal ni kenya Allah. Ila kita tu
tene anta hisena anta ke masalla anta ke يقول تجابي منه أكتو أمبالي يعني الشيخ ما يتبريرو يقول المكتنا المرتادية قرونا قارعونا يقول في الشيخ وانا ودنا إيه وابيا نقارتي هل وابيا كرسي قارع كرسي قولي ما كميتي سماري نمانيو وجونا لما ينبين بات تراجري سوال كنا كي تيسينا انتالي بكمان قوتي لنا مني إجاب يانا ولينا مني نابتاين تاري إنا كاسباني ولينا السلام الله ina lain da ko ma juma na tinga kinyana dokuta yang paling juma na tinga dan tena to na gasel na warle sekolah nya ni bikon nokso atau tena nya suara nya mo atau ke mubasha kai baru mana wa sikit akar pe ko ta be serna tan bombo shoko o har mo shemna ya tabara wa ka na sankalima cuma kirku kumonga muko somanya habin kulina ritina sauni na kato masu sekali mega bakana he komi maninga tipun mati angkorno kata tahu ni ratin dia juna simain wana di ratin di mai itu pun jahil kawan. Jika yang kawan dia aku lawan dia umum kapal ni kita gitu ni